Gigi berlubang, gigi penuh flak, gigi bergoyang, bau mulut nggak enak. Apalagi ditambah gigi kuning. Nih, cek di keranjang kiri bawah, ini namanya adalah Crayon Toothpaste atau pasta gigi buat membantu kamu yang punya gigi kuning. Apalagi kuningnya bertahun-tahun akibat kebanyakan ngopi, kebanyakan ngeteh. Cek di keranjang kiri bawah, memang harganya ini maaf banget ya, agak sedikit mahal. Tapi ya jangan bilang mahal, apalagi kalau teman-teman itu sudah kuning bertahun-tahun. Semoga ini jadi jalan ya teman-teman, yang teman-teman cari supaya gigi itu bisa kayak wah celing gitu ya. Nah, cek di keranjang kiri bawah pasta gigi dari merek Crean Natur. Harganya lagi promo, belinya di keranjang kiri bawah.